produtu lokál hanesan ai-han ne'ebé di'ak ba saúde, hahán sira-ne'e alein fó benefísiu ba ita-nia saúde, no mós fó benefísiu ekonómiku ba ita-nia komunidade, espesialmente agrikultór sira. Ai-han lokál ne'ebé fó vitamina ba ita-nia saúde ne'e mai husi ai-fuan sira hotu ne'ebé ita iha, tanba ita potensiál tebes ba ai-fuan hotu-hotu ne'ebé eziste iha Timor ne'e barak, para oinsá ita diversifika ida-ne'e sai ba jus no buat seluk ne'ebé ita bele konsumu. I nune'e mós ba produtus ai-farina, fehuk, talas, buat barak ne'ebé ita bele diversifika ba produtu seluk. Daudaun ne'e, indústria halo ona diversifikasaun ba ai-farina ba 15 variedades ai-han, nune'e mós hudi ba 15 variedades ai-han. I komesa ona tama iha supermerkadu balun iha Timor-Leste i kontinua promove nafatin para bele iha supermerkadu iha Timor-Leste, em vez de supermerkadu ne'e ita Timor ninian, maibé hahán mai husi liur mak barak, mas ita tenke koko para ita-nia hahán mós tenke tama iha supermerkadu hotu iha Timor-Leste, i ne'e fila fali ita timoroan hotu-hotu, oinsá hadomi produtu lokál, se hadomi ita-nia rain, tenke hadomi mós ita-nia produtu lokál. Parte seluk, ai-han lokál mós sai ona hanesan identidade timoroan ninian, ne'ebé ita bele promove ba nasaun seluk. Maibé ohin loron, ita-nia komunidade barak gosta liu sosa no han hahán importasaun husi nasaun seluk, ne'ebé fa'an iha loja no supermerkadu sira, hanesan ayam potong, Supermi, sosis no seluk-seluk tan. Ne'ebé importa mai ho tipu oin-oin, maibé ita la hatene muitu bem oinsá hahán importasaun sira-ne'e, oinsá nia prosesu inísiu no to'o iha ita-nia nasaun. Ai-han importasaun no ai-han lokál. Ai-han importasaun ne'e ita bele dehan katak nia risku ba ita-nia komunidade, risku ba ita-nia saúde ne'e iha. Tanba ai-han ida-ne'e molok atu to'o mai ita-nia liman liuhusi faze barak. Entaun ita konsidera katak ida-ne'e sei iha risku, maibé kompara ho ita-nia ai-han lokál ne'ebé ita rasik prodús iha ita-nia rai-laran, ida-ne'e di'ak ba ita-nia saúde, no mós di'ak ba ita-nia jerasaun ba futuru. Iha parte seluk, atu promove ai-han lokál, governu liuhusi Diresaun Nasionál de Indústria e Bens de Consumo diversifika ona produtus agríkola ne'ebé iha hodi bele kompete iha merkadu, nune'e bele kontribui mós ba seguransa ai-han lokál iha Timor-Leste. Ministériu ida-ne'e iha knaar importante tebes, iha papél importante atu oinsá diversifika produtus agríkola ne'ebé iha, hodi bele kompete iha merkadu, nune'e mós bele kontribui ba seguransa ai-han lokál iha Timor-Leste. Hein katak ai-han lokál sira hanesan ai-farina, fehuk, batar, fore-keli no hudi, ita mós bele halo esportasaun ba nasaun seluk iha futuru. Telespetadór sira, tempu to'o ona hanesan timoroan ne'ebé hadomi ita-nia produtu ou ai-han lokál sira, ita bele dehan, kuda saida mak ó han, han saida mak ó kuda.